Oleme jalgpallikool Tammeka naiskond. Meil on värske, motiveeritud ja arenev võistkond. Läbi erinevate raskuste oleme suutnud püsima jääda Eesti naiste jalgpalli kõrgeimale tasemele ekspertliigasse. Meie naiskonda iseloomustavaks jooneks on see, et oleme kõik noored. Naiskonnas on mängijad, kes on suutnud jala vahele panna naiste koondise uksele. Samuti on ka neid, kes pallivad noorte koondises. Meil on üks jama. Meil oleks vaja teie toetust, et osta endale uus varustus. Toetus, mis me teilt saaksime, läheks uute vormide jaoks, sest vanad on aastatega kulunud. Mängudele minnes on raskusi ühesuguse vormi leidmiseks. Osad mängijad kannavad vorme, millel pole nende nimi. Teie abiga suudaksime igale naiskonna mängijale anda oma vormi, milles võistelda ja võita. Põhilised naiskonna kuluallikad on transport mängudele ja tagasi. Kuna Tammekal ei ole oma treeningbaasi, siis on suureks kuluallikaks ka treenimine ning kodumängud. Naiskonna mängijad peavad tasuma igakuist treeningmaksu ning endale hooajaks muretsema ka mänguvarustuse. Naiskonnas mängimine on keeruline. Pole just palju neid, kes naiste jalgpalli toetaks. Ole sina see, kes ulatab abikäe Tammeka naiskonnale.